Došli su u moj grad da rade moj posao. Hoću sve da ih pobiješ. Braća su braća, čak i kad se posvađaju. Ne sme da bude rata, bit će problem. O, kako da ne, ja sam rođen u Beranama u Crnoj Gori. Imam veliku familiju. Imam 7 stričeva rođenih. A ostalo familije što imam. Tako da inspiracije, a nismo svi, jel, ovo je gospoda imaju. Kad si iz Berana ili si direktor ili si u zatvoru.